Kasa a chyeju hpe shakawn ai. Anhte ni hpe i ndai hku ndai tsun ai na, tsun htap hkra hpan dan da ai Madu Karai Kasang gaw chyeju shakawn di ai Madu rai nga ai. Anhte hpe masha ni zawn rai i, myintami ni, myinta ni zawn zawn, n tsawm tim pyi anhte hpe nsa sa na matu dinghpan da ya ai, mu na matu dinghpan da ya ai, dai Madu gaw shakawn ging ai, shagrau ging ai Madu rai nga ai. Lu na hka ni, chyu na nbung ni hpe hpan dan da ya ai majaw mung, chyeju shakawn ging nga ai. Hka makau na sagu ni zawn rai, anhte hpe galoi mung makawp maga ya nga ai dai Karai Kasang hpe, chyeju shakawn na ngu ai mahkawn hte shakawn sa wa ga, chyeju shakawn na. Chyeju kaba sai, ya ten kaw na anhte mungga hkap la na ten re. Sara Nhkum Zau Gun hku na anhte yawng a matu mungga htawn ya na ten rai nga ai. Shawng nnan e, lam shagu hpe e, chyeju jaw let e, dai ni ndai hkying dan du hkra lam woi makawp maga bau sin wa ai Karai Kasang a mying ningsang hpe e, shawng nnan chyeju dum let e, shakawn ai lam hpe e, tsun mayu hku re ai. Matut na gaw, dai ni ndai ginra kaw e, du wa hkra, du lu hkra, Philippine mungdan kaw nna, ndai de e du sa wa lu na matu, karum la ai, madi shadaw la ai, ndai TKBC, nawku hpung, hpung council ni hte e, hpung woi, sara, hpung magam gun ni mahkra hte e, hpung masha kaji kaba mahkra hpe e, chyeju dum ai lam hpe e mung, tsun mayu ai hku re ai. Anhte a chyum jawng, chyum jawng ngu shaloi gaw, anhte Chyum Hpaw Wunpawng Amyu Sha ni a chyum jawng gaw, nye a sara re. Chyum jawng ngu shaloi gaw, chyum jawng gaw kadai ta ngu shaloi gaw, chyum jawng gaw, jawng wang gaw gaw nta hte ga sha nga. Rai jang e, chyum jawng gaw nye a sara re ngu shaloi gaw, chyum jawng gaw kadai ngu shaloi gaw, KBC hpung shawa masha ni re ai. Hpung masha ni kyup hpyi ya ai, lam madun la ai, jai lang ai, karum la ai majaw, Karai Kasang a magam amu hpe gun hpai lu ai, sharin jahpat ya lam hpe hkam la lu ai, re ai majaw, chyum jawng gaw nye a sara re ai. Bai na buga hpung, buga hpung ngu hta e ngai nga ai, Dumre buga hpung, hte kaga KBC buga hpung, ndai TKBC buga hpung mahkra gaw, nye a chyeju madu ni re ai, re ai majaw, mahkra hpe e chyeju dum ai lam hpe e, matut nna mung tsun mayu hku re ai. Ya ngai gaw, ngai nga kaba wa ginra gaw, mungkan kaw e ka da ai, soi da ai mepung kaw e ngai kaba wa mare mying n lawm ai hku re. Rai jang gaw, tsawmra mi kaji ai shara re hku rai nga, Myitkyina kaw na rai jang gaw, bat mi tup hkawm ra, ngai kaba wa shara wa du na matu. Rai jang dai kaw e nga kaba wa na me e tsang 6 du hkra lung wa. Rai jang gaw, bumga kaw e, jawng kaw rai jang gaw, dai kaw rai jang gaw, ngai gaw, Myen ga gaw, tsawmra chye sai hku re hku rai nga, ngai lung wa jawng gaw. Dai kaw e, ndai yebet kaw na hprawng wa nga, Myen langai mi nga, shi gaw dak su lung ga re da. Rai jang gaw, dai kaw e, rim la na me i, shi hpe e, shanglawt ni rai nga, dai gaw rim la na me, shi hpe jawng shara galaw shangun ai shaloi gaw, anhte jawng gaw, jawng shara wa galaw. Ga byan ya gaw, ngai lit lu hkra nga dai jawng gaw, anhte class kaw rai jang. Rai jang gaw, laika ni hte karum, ngai karum, n jaw ni hpe gaw ngai kayat karum, shi na malai. Manang ni hpe rai gaw, n shaja na bai kayat le e, e da hku byin ai. Tsawmra mi chye sai kun ngu chyaw na she, tsang 6 awng ai hte Myitkyina kaw htawt wa. Myitkyina kaw htawt wa hte gaw, kanang ngai mi yat chye sai ngu Myen ga gaw, mahkra gaw, jawng wang shinggan kaw ngam nga ta sahka. Gade ram re ta ngu shaloi gaw, hkrai mi su sharama langai mi, pahtu yin sharin ai rai sharama dai, tsang sit shaloi. Shi gaw myit ma ai galu gaw rai, lagaw maga mi nau n kaja, Myen sharama re. Shi wa she ingza galaw shangun ai, ngai wa n chye kau dat ai. Rai jang gaw, class kaw du jang gaw, gai, ingza n galaw sa wa ni yawng tsap rai sa gaw, e, dai ram du hkra ngai ma chye na, tsap sa. Rai jang gaw, sharama gaw san ai. San jang gaw, shi san ai wa she, hpa majaw ndai ingza hpe n galaw ta nga n san ai. Ba hpyi lu mahtat a le nga, dai sha san taw nga ai. Ngai n chye na sa gaw dai hpe. Gara hku sawn tim n chye mat ai. Ba hpyi lu mahtat a le. Shi gaw ngai myit galu manga lang ram san ai. Azim sha bai san. Atim ngai gaw, kaja nga yang ngai gaw zim let bai na nga, zim. Gara hku sawn ai, kaja nga yang ngai zim taw ngu gaw, ngai gaw sawn ai ra nga, dai chyum. Hpa hpe tsun mayu kun, ndai hpe sawn ai ra nga. Sharama mung, lama wa, hpa majaw nang ndai laika galaw shangun ai ingza hpe hpa majaw n galaw sa wa ta, ngu na, kaga ga hkaw hte lama san yang gaw, chye yang chye na. Rai timung, shi manga lang ram san ai. Ba hpyi lu mahtat a le, dai sha san taw nga, gara hku mung n chye na. Dai, kai, ai sarama gaw shi hpe n-gawn sawn galaw shadu sai gaw, kanang ngai gaw hkum rau ga le, sawn taw nga dai ga si lachyum. Rai jang she, dai gaw ai kachyawng ma ni mung law, ndai kaw hte galaw da pe dan le i, 12 lama pe dan, dai sha la sa n re. Tura arai chyu i kaw lang ai baw le, dan hte galaw da le, lema 19 re baw galu re, tsawmra mi li, dai la sa chyawng ma mung bai nga. Wo, dai shaloi wa sarama gaw, pawt sai gaw, dai gaw shi ma dup galoi nlang ai sarama dai. Dai chyawng ma ni hpe hkan tam yang, dai pe dan galu galang re langai mi. Hpai sa wa, dai hpe hte la na she kayat sa gaw, let hpyang, dai ni gaw chye na rai nga ai. Let hpyang, kai manga lang ting. Lata gaw hkra hku mung, let hpyan nga tsun ai nga ni, hkra hku man n lu hpyan ai, ndai hku rai madu lata, lagyaw ma wa. Machyoi she machyi. Myit gaw bum ga gaw rai shaloi gaw, gai, ram sai hku, chye sai hku, manang ni a man gaw shara galaw. Rai timung, ngai chye lam gaw, kachi sha rai nga ngu hpe, manga lang gyat hkam nna, loi mi sharin la ai. Gara hkum rai rai, Karai Kasang a chyeju hte e, sanpoi gaw, sanpoi kaba rai shaloi gaw, n hkrat ai. Shawng daw na sanpoi mahkra hkrat ai. Ga n chye ai majaw rai timung, jahtum na sanpoi gaw awng sai, Karai Kasang gaw n malap da ai, rai nna, 38 ma awng sai. 30 awng ai hte, 98 shaloi Chyum Jawng Lung na matu form hpyi da sai. Form hpyi da. Jawng lung na matu, entrance tai na matu, ni mahkra ready rai taw shaloi she, Chyum Jawng pat sai, bai nga. Dai hku na jahkring bai hkring la, laning mi bai hkring la, rai na gaw, maning Chyum Jawng Lung na matu, mying bang da ni mahkra gaw, kalang bai form bai hpyi ra ai, nga na 99 shaloi, kalang bai ahkang jaw hte kalang bai form bai hpyi, rai na gaw, Chyum Jawng bai lung ai, 2003 kaw e, BTh hpe e, nawng nang Chyum Jawng kaw na ngut la ai. Dai hpang shata mi jan hkring nna, India de e, jawng bai sa lung ai. Nta kaw na gumhpraw loi mi la sa ai sen 7 8 law na zawn nawn ai. Kala mung de rai yang, matut mahkai ma kai yak ai Myen mung hte, gara ban hku ma n mai matut ai, maigan e jinghku langai ma n nga, manang ma n lu. Re law gaw, lu ai gumhpraw mahkra gaw jawng nnan mying bang ai shaloi gaw, mahkra bang kau sa gaw, yawng kanoi mahkra. Re law gaw, mu wa, kala gumhpraw, rupi 3000 nga mai ngai gaw, dai gaw Myen gumhpraw rai jang, mun 6 ang ai. Mun 6 ang ai shaloi gaw, kai ya mying bang ai hte ngai jawng mying bang ai jawng nnan hpaw ai shaloi rai nga. Gumhpraw gaw, mun 6, Myen gumhpraw rai mun 6 sha nga masai. Dai hpe laning mi tup jai ra ngai. Rai jang rai sa, nga moi anhte kaji rai na ga le i, shang la pyen la ni, n-gu kawk lahkawng, marai lahkawng, jahpawt shana n ma mai sha, dai na ga le. Rai jang gaw, n-gu kawk lahkawng hpe marai lahkawng jahpawt hte shana n ma mai sha nga jang gaw, i, amying mung dai mung, tsawmra myit n loi gaw rai nga ai, ya ngai mung dai hte maren rai taw nga. Kala mung gaw mying bang ngut hte gumhpraw 3000 sha nga masai. N ma mai jai ra, laning mi tup. Dai jang rai timung, Karai Kasang a chyeju hte e, laning mi tup. Dai hte e sak hkrung lu ai. Hpa majaw jawng mying bang ngut sa, jawng na jaw sha sha. Dai hku jawng lung ai. Yak hkak ai lam nga re majaw, Karai Kasang gaw dai gaw tinang hpe gang taw nga. Karai Kasang gaw kai hpaji chye Karai Kasang rai taw nga. Rai jang gaw akyu hpyi ai. Chyum laika hti, ngai Chyum laika hpe e, nnan kaw na jahtum du hkra kalang sha naw hti ga shi ai. Magam gun ai mung loi mi gaw na wa sai, ya du hkra rai jang, Hkristan tai ma tsawmra mi gaw na wa sai, kalang hpya hti ga, galoi hti ta ngu, dai shaloi hti ai. Shata kru ram hti hte ngut mat ai. Mahkra hpe hti, myit gaw kabu ai. Karai Kasang kaw kau ni wa ai. Akyu hpyi chye ai wa, lusha gam na akyu hpyi chye ai wa. Lusha gam na akyu hpyi ai ngu namchyim hpe kaji mi chye la, dai shaloi. Masum ya, masum na lusha gam akyu hpyi byin mat ai. Re shaloi gaw, lusha gam akyu hpyi ngu gaw, kaja wa tang tu. Lani mi lahkawng ya sha hpyi yang kaw si ai, namchyim hpe sharang ra n loi. Rai timung, lahkawng ya jan mat jang, anhte a hkumhkrang mahkra gaw, shi na magam bungli galaw lam ni mahkra gaw, pungman bai, dingyang bai rai mat ai majaw, kaw si lam hpe e, nau, n hkam sha mat wa, pyaw wa, nga pyaw wa, myit masin ni mung san wa, re shaloi gaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Hpang shing kaw na gaw, mai ja yang kaw na numhpung ni bai karum la, rai na me e, Karai Kasang a chyeju hte e, India kaw e M.Div hpe ngut la, rai na wa shaloi gaw, Chyum Jawng kaw e, mai byin ai daram karum la rit, nga na bai tsun ai re majaw, Chyum Jawng kaw 2005 May shata kaw na, 2010 May shata du hkra 5 ning tup Chyum Jawng kaw e magam gun rai na me ya, Philippine mungdan kaw e Karai Kasang a mungga hpe matut na hkaja nga ai. Magam gun langai re ai, ngu na me e, katun ai hku na me e, tsawra ai, kanu kawa ni hpe e, nye lam hpe e, tsun dan mayu hku re ai. Re ai majaw, dai ni na mungga ga baw hpe e, anhte program kaw lawm ai hte maren, simsa shingnip Madu Karai a shawang tsawra mi, ngu na me ngai hku na me e, ndai ga baw hpe jaw da re ai. Karai Kasang a shawang tsawra myit ngu gaw, tsawra myit ngu hta grau ai. Tsawra myit ngu gaw amyu myu nga chye ai. Tinang dai hku sha tsawra nna hkam la nna hkam sha nna tawn kau da mung mai byin ai. Rai timung, shawang tsawra myit, English hku gaw compassion, ndai gaw, tinang tsawra ai kaw e, tatut nan hkye la, tatut nan karum ai amu hpe e galaw ai, ndai hpe e shawang tsawra myit. Karai Kasang gaw ndai tsawra myit hte anhte hpe tsawra ai. Shi hkye yang, nanhte hpe ngai tsawra nga law, ngu nna me e, sumsing mungdan, sumsing tingnyang kaw, kaprim tingnyang kaw e, zaw nawng zaw wa up na dung nga Karai Kasang n re. Dai ni anhte hpe hkye la Karai Kasang gaw, shi nan shinggyim masha ni hpe tsawra ai law, nga hte maren, tatut Madu Yesu Hkristu hku nna me anhte hpe hkye la ai. Shi nan anhte hpe hkye la ai. Dai re ai majaw, shawang tsawra myit, anhte shinggyim masha ni mahkra hpe simsa ai chyeju hpe jaw ya, dai ni anhte hte e, ngai a asak hkrung lam hpe e simsa ai chyeju hpe jaw ya gaw, Karai Kasang a shawang tsawra myit re ai. Ndai shawang tsawra myit gaw, anhte mahkra hpe shi tsawra ai hte maren, shi nan pawn la nna me anhte hpe sharawt dat ai Karai re ai. Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni hpe pawn sharawt dat ai gaw, Karai Kasang a shawang tsawra myit a majaw re ai, ngu hpe e, hkam la lu nna, hkam sha lu nna me dai ni tsawra ai nu wa ni hpe e, garan kachyan ai lam re ai. Mi sha hti maw wa ai, anhte a Chyum daw hta e, kasa Pawlu a asak hkrung lam hta e, hkum gawng shingyan, shi a hkumhkrang hku na shi gaw gawng kya lam law law nga ai. Rai timung, ndai gawng kya lam gaw, da, kasa Pawlu shi sakse hkam da, hpung masha ni hpe, Korinhtu hpung masha ni hpe tsun da, ndai gawng kya lam gaw, ngai Karai Kasang kaw grau na mahku mara, mahku mara rai nna me, matut mahkai lu na matu, Karai Kasang kaw e wenyi n-gun atsam hpring hpring nga lu na matu, lam mahkrun rai nga ai. Re ai majaw shi tsun ai, ngai gawng kya nga yang, n-gun atsam rawng nga nngai. Kasa Pawlu dai hpe tsun ai. Gawng kya nga yang n-gun atsam rawng, hpa hpe tsun mayu ai? Wenyi n-gun atsam rawng nga ai. Karai Kasang kaw pyaw nga ai. Hkumhkrang hku na pu ba lam, tsin yam ai, hkrum ai lam nga rai timung, Karai Kasang hta ngai pyaw nga nngai. Hkristan asak hkrung lam ngu ndai rai ra ai. Dai ni na Wunpawng amyu masha ni, anhte langai hkrai, grai pyaw ai ni hkrai n re ai. Anhte mahkra chye ai. Jinghpaw Wunpawng amyu masha hpaw mahpaw mahkra gaw dai ni na ten hta e myit hkyi lit li ai lam law law hkrum ai. Langai hkrai na mung, Wunpawng amyu masha ni hku na mung, kalang lang na aten hta, dai ni na aten hta, lai wa sai aten hta, tinang na myi prwi si hpe tinang mayu kau na, ma-ut kau na, myit n-gun shaja la nna, tinang a shawng lam a matu, magam amu hpe e gun hpai nga aten ni law law re ai. Ndai zawn re ai mahkrum madup, ndai zawn re ai ahkying aten hpe, anhte langai hkrai mung, amyu hku na mung, tawt lai lu ai lam law law nga ai, mahkrum madup ni law law nga, kadai mung koi yen n lu ai lam ni re ai. Ndai lam hpe anhte Japan mungdan kaw du nga ai hpunau ni hpe law law n tsun dan ra ai. Anhte mahkrum madup hta grai law sai, lai wa sai ten hta, na ga, ngai gaw na ga sha re ai. Tim dai kaw na hpunau ni, nu wa ni, hkrum ga ai. Tinang a hkumhkrang a, myit masin a, shim lam a matu, lawt lam a matu, grai shakut shaja lai wa ai aten ni law law nga ai. Myi prwi si hte sharang nna, Karai Kasang kaw akyu hpyi nna, lawt wa lam ni law law nga ai. Ndai lam hpe yu shaloi gaw, anhte Chyum laika hta e, ndai Yawsep a lam hpe e yu shaloi anhte grau na gaw myit n-gun la, sharin la lu ai lam ni nga ai. Yawsep gaw htaw jasam mungdan de e shi dut sha hkrum maw wa, masha ni woi maw wa, gyit nna woi maw wa, hkrum maw wa ai. Myi di chyip rai, ga ma n chye ai, dai kaw shi. Jinghku ma n lu ai, manang ma n lu ai. Rai timung shi gaw lu ai, hpa baw nga, Karai Kasang shi lu ai. Re ai majaw, ndai Yawsep gaw grai n pyaw ai, myit hta e maroi n ni ai, karen kari ai, shi hkrai sha de kun ngu gaw, nta kaw ngam nga ta ai, shi a kawa, grai n pyaw ai, hkrap ai, shi hpe gaw tat kau sai, prat tup n hkrum sa na, myit yawn ai hte e, hkrap ai, karen ai. Dai ni anhte maigan de pru mat wa shaloi, anhte langai hkrai mung dai hku rai nga, chyasam mungdan kaw rai mat wa ai, manang ni n lu ai, aga n rum ai, htunghking n bung ai, malu masha n bung ai, yak hkak lam ni law law nga. Anhte langai hkrai ga dai hku yak hkak lam nga kun ngu yang, anhte buga ginra na, anhte a nta masha ni, kanu kawa ni, ningrum ningtau ni, kashu kasha ni, dai hte maren rai nga ai. Oh, nye a kasha, gara hku gaw rai nga a kun? Tsan ai chyasam mungdan kaw, masha ni a lapran kaw, gara hku wa yak hkak jam jau hkrum nga a kun? Myit hta lit li ai, ning re mahkrum madup hpe nga ai. Rai timung, ning re yak hkak ai lam gaw, anhte hpe shagrit kau ya lu ai kun? Anhte hpe dip kau ai lam gaw ndai lam ni re kun? Ngu shaloi gaw, Yawsep gaw dai hku n re. Kaning re ai ahkying aten kaw mi rai rai shi gaw, Karai Kasang kaw manoi manat na magam bungli hpe kang kang ka ka let galaw wa ai shaloi gaw, shi hpe woi nga ai, ndai Hparao hkawhkam a hpyen du kaba, Potiphar kaw e magam bungli kang kang ka ka let re shaloi gaw, magam amu galaw ni mahkra ningbaw shi tai wa ai. Karai Kasang gaw shi hte rau nga ai, n-gun atsam shaja ya. Shi gawng kya ten hta Karai Kasang hpe manoi manat ai majaw, shi hpe e Karai Kasang gaw n-gun atsam shaja ya ai. Rai timung, shi gaw agung alau gaw n nga ni, myit sha anhte kahti galai kaw hti mat wa hte maren, anhte gaw agung alau gaw galoi mung nga chye ai, shang chye ai, agung alau nga chye ai. Re ai majaw, shi hpe grai kam ai ngu nna, shi hpe e kam ai nta madu jan gaw, shi hpe agung alau ai. Agung alau shara shagu nga chye ai. Dai ni na anhte a sak hkrung lam hta, dai ni na anhte a ahkying aten hta, kaning re ai aten hta, shani magam amu galaw nga ai aten hta, hkrun lam hkawm ai aten hta, nta kaw hkring sa nga ai ahkying aten hta, ndai agung alau gaw anhte kaw du chye ai. Agung alau gaw gara kaw na, shinggan kaw na du ai agung alau nga ai zawn, tinang na myit masin kaw na pru wa ai agung alau nga ai. Hkum sai a, hkum hkrang a ra marin ai majaw, pru wa ai agung alau nga ai. Ning re ai agung alau ni kaw na anhte gaw hkrat sum chye, hkum hkrang mung anhte re. Dai hpe awng padang lu ai wenyi n-gun atsam hpe lu la hkam la na matu, Karai Kasang kaw na chyeju hpe hkam la lu mung anhte re ai. Yawsep, dai kaw na, tsawm mari she loi mi nta masha ni hte hkau, manaw manang hte hku hkau nna, tsawm mari she loi mi pyaw pyaw hte lu nga wa sai, ngu jang, ya agung alau majaw, grau sawng ai htawng de rai mat wa ai. Rai timung, shi kaw ai shawang tsawra myit dam lata majaw, anhte chye hte maren, dai kaw ai htawng kaw nga manaw manang ni mahkra hpe, yi, ndai Karai Kasang a grau htum ai lam hpe tsun dan ai, sakse mahkam ai, manaw manang ni mahkra hpe tsawra ai shawang myit hte shi gaw daw jau ai, karum la, tsun dan ai. Re ai shaloi gaw, dai htawng kaw ai shi gaw ningbaw bai byin wa ai. Ningbaw byin n rai dum ai law. Dai ni anhte uhpung uhpang kaji timung kaba timung anhte ningbaw ngu ni byin wa ai ahkying aten ni law law nga. Re ai shaloi gaw, tinang gaw lahpa sharawt mayu wa aten ni nga. Rai timung, dai Yawsep gaw dai hku n re. Karai Kasang a mying ningsang hta rap rap ra ra, tsawra ai shawang myit hte magam amu galaw ai shaloi gaw, htawng kaw na, nnan hta du wa ai, Hparao hkawhkam a daw jau ai ma ni htawng shang wa shaloi, shanhte hte rau sha grai hku hkau let nga mu wa. Yubak hkai ai ngu gaw, grai chyasam ni hpe yubak galoi n tsun dan ai gaw, anhte nanhte ni, madu jan hpe tsun dan ai, kanu kawa hpe tsun dan ai, madu wa hpe tsun dan ai, dai sha re ai. Grai mung n hkau ai, ya hte hkrum ai wa, chyasam wa hpe grai manang ai yubak ning re mu le, kadai ma n tsun ai. Re ai majaw, ndai Yawsep hpe e, ndai ya sha htawng de du wa ai Hparao hkawhkam a shangun ma ni yubak hkai dan ai ngu gaw, Yawsep gaw ndai shawang tsawra myit hte manaw manang ni yawng hpe pu pu le le hte grai hku hkau let e, shada kanawn mazum chye, tsawra myit chye madun ai shabrang kasha re ai ngu hpe ndai gaw anhte mu lu ai. Hpa majaw yubak hpe tsun dan nga gaw, re ai shaloi gaw shi ndai Hparao hkawhkam a shawng kaw du sai. Yawsep n rai dum ai ngu lam hpe e, ndai kaw e, ka da, Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 41, kaji 16 hta e, Yawsep gaw gara hku tsun a ta? Ndai Hparao shi hpe tsun ai shaloi, "Kai, nang yup mang grai chye hkai nga wa, hkai dan ya, hkai dan yu rit, nang chye lam hpe ngai chye nngai." Hparao hkawhkam dai hku tsun ai, "Nang chye ngu hpe ngai chye. Dai rai majaw tsun dan yu rit," ngu shaloi, Yawsep gaw gara hku tsun a ta? Yawsep chyawm gaw, "Ngai rai timung, nye a myit hte htai lu ai n rai. Karai Kasang gaw Hparao hpe ngwipyaw ai hte ga lachyum hpaw ya u ga," ngu nna Hparao hpe htan wu ai. Yawsep a myit masin hta, shi hpe Karai Kasang gaw jai lang, shi hpe Karai Kasang gaw shi hte rau rai nga ai, ngu hpe chye nga ai rai timung, hkam la ai rai timung, shi a myit masin hta Karai Kasang hpe galoi mung shara jaw, re ai majaw ya ndai hkawhkam a shawng hta e, rai ai, ngai re ai, Yawsep ngu wa ngai re ai, yup mang ma hkai dan se ai, rai timung, ngai nan htai ai n re yaw, Karai Kasang gaw ya nang hkawhkam wa yup mang hpe hpaw dan u ga. Dai hte maren, Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai chyeju gaw nang hkawhkam wa hte na a mungdan nta, na ntsa anga nga u ga, kalang ta Karai Kasang kaw na shaman ai ga hpe, ya ndai shabrang kasha hpa re? Anhte amyu ni gaw, asak kaba ai ni, n-gut gu ai ni, shaman ga tsun ai. Dai mung kaja, mai kaja lam rai. Rai timung, ya shabrang kasha ndai gaw, Karai Kasang a mying ningsang hta e, nanhte Hparao amyu ni, hkawhkam wa a ntsa e mung, amyu ting a, mungdan ting a ntsa e, Karai Kasang kaw na ngwipyaw lam anga nga u ga. Kalang ta Karai Kasang a tsawra myit hpe, shi hkam la lam hpe, Hparao hkawhkam hte shi a amyu mahkra hpe kalang ta tsun dan ai, shaman ya ai. Re nna Karai Kasang a mying ningsang hpe shagrau sha-a ai, ngai n re ai. Karai Kasang gaw nang hpe e ndai lachyum hpe hpaw dan ya u ga, ngu nna shi tsun mat wa ai. Grai akyu rawng ai, grai jaw ai, re hpe Hparao hkawhkam kalang ta ra ai re ai majaw, ndai Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 41, kaji 37, 48 hta e rai sai. Nang hpe ngai dai ni ndai amu hpe ap ya na, nang hpe ngai kaba dik ai arawng aya hpe ap ya na, ngai gaw ndai tingnyang sha madu na, kaga galaw ra ai hkawhkam mahkra hpe nang galaw u, nang up hkang u, nang hpareng u, nang woi galaw u, nye a amyu masha ni hpe woi awn ya rit. Ndai Karai Kasang hpe dai ni anhte lu la re. Mani sha htawng kaw rawng ai Yawsep re. Htawng bu hpun bu lawng anyuk anya hte htawng kaw nga. Dai ni manu mana hkyik hkam ai hkawhkam arawng aya, ngu na daram re ai arawng aya power hpe shi lu ai. Dai ram du hkra sharawt la, shatsaw la, Karai Kasang re ai. Dai ni anhte amyu masha ni, jam jau hkrum nga ga le, tsun dan n ra, htawng kaw ai, manu mana kashung ai, katsi ai, Japan mungdan e du wa shaloi gaw ai dum ai, sama grup yin maga, manmaw zinlum maga, kati ram kashung ai ngu hpe, anhte nu wa ni ma chye, ngai ma chye. Anhte laizin grup yin maga gaw, ndai tu chyu hte maren rai nga, kalang lang rai jang, ye ge ni nga, hkyen ni hkrat ai. Dai daram ram katsi shara gaw, bu hpun bu lawng lum lum n nga, plastic ginsum gaw yup ra ai, anhte hpunau ni. Anhte ning gaw du shaloi gaw, ngai ning gaw du wa shaloi, grai kashung shangang gaw hkawm ai. Rai timung, gaw kata gaw shang ai hte gaw, htaw gaw hit ta nga taw nga. Ning gaw hkaluk dip dat ai hte, lum ya, shalum ya. Rai timung, hpunau ni gaw n lum taw nga ai, kawsi hkrum taw nga. Ning re ru yak ai, kyin dut ai lam hpe hkrum sha nga ai amyu anhte re ai. Rai timung, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, Yawsep hpe zawn zawn ning re ai manu mana yak hkak ai kyin dut ai kata kaw nna, myit mada shara n nga ai shara kaw nna, kalang lata hkyik hkam dik ai arawng aya, hkyik hkam dik ai amu magam hpe ap ya lu ai, galaw gun hpai shangun ai, sharawt la ai Karai Kasang hpe lu ai anhte re ai. Dai ni anhte TKBC ni, lai wa sai na, gade ram yak hkak nna, gara hku re nna, ndai buga hpung ngu ai ngang grin wa hkra, kaba wa hkra, shakut shaja ai ngu hpe ngai atesik n chye. Rai timung, anhte nu wa ni chye na re ai. Ya kaba wa sai. Nawku jawng ginra, nawku htingnu ginra, nnan lu da sai. Ndai hta grau hkrak ai. A san ya re, makau grup yin ma hkrak ai. Hka shi lui ya taw nga makau gaw, nampan hpun ni nga taw nga. Kata gaw ma shang ai hte myit alum. hkam sha nga, ginra. Dai shara hpe lu da sai. Dai hta grau ai lu na re ai. Dai ni anhte TKBC hpung masha ni kaba wa na re ai. Anhte a ma ni kaba wa na re ai. Nawku htingnu, nawku ginra ni lu wa na re ai. Hpa majaw, dai ni anhte galaw ai amu gaw, Madu Karai Kasang hpe shakawn ai, daw jau ai amu rai nga ai. Yawsep gaw tsun ai, Karai Kasang gaw na a yup mang hpe e hpyan dan ya u ga, hpaw ya u ga, ngai a arawng a matu n re ai, ngai a bawnu machye machyang a majaw n re ai, dai hpe tsun ai. Dai ni anhte TKBC ni dai amu hpe galaw nga ai. Anhte galaw lam mahkra matut nna mung, Karai Kasang a sasana amu a matu, Karai Kasang a magam amu a matu, anhte galaw ai magam bungli hte rai ra ai, ap nawng da ra ai. Re ai shaloi gaw Karai Kasang gaw anhte hpe sharawt la ra, sharawt la na re ai. Ndai sharawt la Karai Kasang hpe lu da nga re ai. Anhte TKBC ni law law chye ai Chyum daw, Yeremia, myihtoi Yeremia laika daw kaba 33, daw kaji 3 hta e. 33 kaji 3 hta e, ngai hpe shaga e, ngai nang hpe htan na de ai, nang n chye na ai, galu kaba ai hte yak la ai amu, ngai nang hpe madun na de ai. Grai n-gun la hpa, grai manu dan ai Chyum daw re ai. Karai Kasang anhte hpe ga shaka jaw da, Karai anhte hpe sakse hkam da ya, n ding re ai Chyum daw ni hte, ngai hpe shaga e, da, ngai htan na de ai. Nang n mu ga, nang n na ga, nang myit pyi n hkawn lu amu kaba hpe kalang ta nang hpe ngai madun na re ai. Karai Kasang ndai hpe tsun ai. Yawsep hpe ndai amu hpe galaw yang, kaning rai nna me e, ndai Hpara, ndai Egutu mung grai kaba, grai sut su, hpaji machye machyang hpring ai mungdan hpe e, shi lu up hkang na, shingran galoi n ran ai, Yawsep ngu ndai. Rai timung, shi htet dat ai gaw, shi htawng kaw na lawt nna, yu maya masha hkrum na matu, shi a htura htawng kaw na ni hpe tsun ai, "E, nanhte Hparao hkawhkam kaw du wa shaloi gaw, ngai hpe wa hkum malap kau ya mi yaw," ngu, dai hte gaw htet dat ai shi. Rai timung, ndai daram kaba ai arawng aya lu na ngu hpe shingran galoi n mu shi. Rai timung, myihtoi Yeremia laika kaw e ka da hte maren, ngai hpe shaga e. Dai ni anhte Karai Kasang hpe shaga nga. Elu Karai Kasang gaw ngai htan ya na de ai. Karai Kasang htan na shaman chyeju nang hpyi hte maren jaw na pyi n ga, nang n mu ga, nang pyi n dang galaw na daram re ai, manu mana yak la kaba ai amyu hpe, amu hpe nang hpe jaw na, goi re ai shaloi gaw, Karai Kasang kaw na gaw anhte n hkawn ai amu hpe shi gaw shabyin ya na, dai ni anhte TKBC ni ndai amu hpe lu galaw na re ai. Hpa baw ahkyak, Karai Kasang a mying ningsang hpe e shagrau na, Karai Kasang a mying ningsang hpe e shaga na, dai ni anhte ahkyak ai. Hpa baw atsam nga ta? Chyum daw kaw ai, Chyum laika kaw ai, sakse hkam da le, yak ai ten ni nga, Yesu Hkristu pyi naw myit anhte kahti galai hti gaw lawm, agung alau hpe hkrum ai. Rai timung, Karai Kasang kaw ndai gawng kya lam hta, ning re ai agung alau lapran kaw, Karai Kasang kaw e manoi manat ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe wenyi n-gun atsam jaw nna, shi a magam amu galaw gun hpai na matu, kaba la ai amu gun hpai na matu, anhte hpe shi gaw shatsam na re ai. Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni hpe Karai Kasang gaw lata la ai. Tau bum kau ya nga gaw, ndai anhte a kaji kawa, sasana sara kaba, Doctor Ola Hanson, ka da gaw ai. Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni e, moi na zawn e na, masha ni htawt pa ga de na, amyu ni a lu sut lu su ai lam, shanhte a sut rai sut gan ni hpe damya mya nna, ndai nanhte a kan bawng magam bungli hpe galaw ai ahkying ten n rai sai yaw, ka da. Dai ni gaw, nanhte gaw hpaji hku nna, tara upade hku nna, atsawm rai na amyu langai hku nna nga chye ai amyu ni tai ra sai. Nanhte Karai Kasang a aga, Karai Kasang a ga hpe madat nna, ndai Chyum laika hpe nanhte ni manoi manat hkan nang hkan sa shaloi, nanhte amyu ni hkawhkam amyu ni tai na re ai, hkawhkam lu ai amyu ni tai na re ai. Doctor Ola Hanson dai hpe tsun da. Hpa majaw ta, bum ga kaw ai nga na hpaji n chye, laika n lu ai. Dai hku nga rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe mu taw nga htaw, anhte ni kaning hku sak hkrung nga ngu hpe mu nna, kai tsan ai kaw na n chye amyu ni hku na anhte hpe shaga la na amyu ngu ai hku na, laika lu ai, makam masham lu ai, ring chying ai amyu hku na anhte hpe nga shangun da sai re ai. Rai jang gaw, matut na anhte gaw amyu langai hku na ngang grin ai, Karai Kasang a mying ningsang hpe shaga ra ai ni? Ngang grin ai amyu, kaba wa ai amyu tai na matu, Karai Kasang a mying ningsang matut na shaga ra ai. Anhte amyu masha ni sakse tai na matu, ahkyak ai lam hta e, makau grup yin hpe yu dat ai shaloi gaw, anhte gaw grai chyat taw nga, sinpraw maga e, garai n kam ai amyu ni, manu mana law nna htu shang wa, sinna maga mung, garai manu mana law ai shanhte wa, wan hku na nga, yawng hpe kam ai, masha grai law ai, lawu taw maga e, bukda ni hpe kam ai ni grai law ai. Ndai a lapran kaw nga ai anhte amyu sha ni hpe Karai Kasang gaw, hpa mung n seng ai, hpa mung n chye ai amyu ni hku na, du mung n du ga, na mung n na ga ni hku na, sa sa ni hku na, anhte hpe shalawt dat ai. Karai Kasang a amyu shatai ai, ngu gaw, Karai Kasang a yaw shada lam nga ai. Yawsep gaw, hpang jahtum shi a kahpu kanau ni hte hkrum ai shaloi, shi tsun ai le, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 45 kaji 3 hte 4 gaw, "E, nye a hpunau ni e, ngai hpe nanhte dut sha kau ngu gaw, myit n pyaw hkum rai myit. Ndai gaw Karai Kasang a lajang ai lam re ai. Anhte ni ndai hku yak hkak jam jau hkrum wa ai shaloi, Karai Kasang gaw anhte hpe hkye shalawt dat ai majaw, ngai hpe jau jau kaw nna ndai Egutu mung de du na matu, ndai hpe hkyen lajang na matu, ngai hpe sa dat ai she re ai. Karai Kasang a yaw shada lam re ai. Myit n pyaw mung hkum rai myit, an hpu an nau ni rai ga ai. Yawng ngai kaw wa marit. Kahpu ni kanau ni mahkra hpe ahpum la ai. Ahpum la nna rau sha pyaw let ai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ma ai. Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni hpe e lata la gaw, majoi lata la n re, Karai Kasang gaw. Ning re ai lapran kaw ai Karai Kasang a amyu re ai, ngu nna me, ngang grin ai hku na sakse tai na matu, dai ni anhte kachyi ai masha man law gaw, anhte amyu ni hpaji man chye, rai timung, anhte hpe lata la ai. Re ai majaw, Yawsep zawn zawn e na Karai Kasang a mying ningsang hpe shagrau nna me sakse hkam nna, Karai Kasang kaw e hpyi shaloi gaw, shaga ai shaloi gaw, dai ni anhte amyu sha ni sakse kaba tai na re ai. Kaji timung, kadun timung, Karai Kasang anhte hpe e, shi a amyu hku na me e, shangang shakang na re ai. Matut na jai lang na re ai. Yeremia laika wa 8 sa ga hta hte maren, nanhte n mu ga, nanhte pyi myit n hkawn ai amu hpe ngai jaw na re ai, shatsam na re ai. Dai ni anhte sasana pru sa amyu ni rai ra ai. Sasana pru sa ai buga TKBC ni rai ra ai. TKBC kaba wa ai. Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni kaba wa ngu wa, hpa baw, TKBC ngu wa kaga hpa n nga gaw. Ndai nawku htingnu, ndai nta hpe tsun na ai, n re ai, hpung masha ni re ai. Ndai nawku hpung kaba wa u ga, Karai Kasang a mying ningsang hpe shadan jahkung lu u ga, ngu gaw, ndai kaw e shang lawm ai hpung masha kaji kaba mahkra, wenyi lam hta mung, ja gumhpraw sutgan lam hta mung, hkumhkrang a hkam kaja lam hta mung, hpaji machye machyang lam hta mung, kaba wa u ga. Ndai kaba wa lam gaw hpa baw matu, Karai Kasang a amu magam a matu, Karai Kasang a mying ningsang a matu re ai, ngu ai lam hpe sakse hkam lu na matu, TKBC gaw bawng ring ai, Karai Kasang a jai lang hkam ai, Karai Kasang a mying ningsang hpe shagrau ai buga hpung rai u ga. Anhte gaw Karai Kasang a mying ningsang hpe gang nna akyu hpyi nna ap nawng ai shaloi gaw, anhte magam bungli amu galaw lam hta awng dang na re ai. Anhte ma ni, ya ma kaji ni law law nga, hpaji chye chyang nna me e, kanu kawa a matu, amyu a matu, Karai Kasang a magam amu a matu, grau na gaw kangka ai, ningtawn ai ma kaji ni, ramma ni, rai wa na re ai. Ndai lam mahkra hkrau dai ni anhte hpyi gaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe shaga gaw madung rai nga ai. Ngai hpe shaga ai. Shaga ai sha n rai, ngai htan ya na de ai. Htan ai htaw sha n ngut ai, aw, rai nga n ni? Dai sha n rai, Karai Kasang gaw tsun ai. Nang n mu ga, myit pyi n sawn lu ai, manu mana kaba amu hpe ap ya na re ai. Ndai amu hpe lu galaw na hpa wa ra ta? Karai Kasang gaw manoi manat ra ai. Jinghpaw ga gaw grai hkrak ai. Manoi, noi taw sha n ngut ai, manat da ra ai. Manat da jang gaw, n di sai le, kachyi jaw hkawm ai, lak ai, ru re ai lam ni, n tat ai, n di hkra ma wa, rai majaw manat da ra, rai majaw manoi manat ai ngu tsun ai. Manoi manat ai nga jang e ndai Yaku gaw, Yaku gaw sutgan su ai, num ma lu, kasha ma lu. Rai timung, shi hpa baw ra ta? Shi a mying gaw Yaku rai taw nga ai. Yaku gaw hpa baw ta ngu, masu magaw ai, hkalem hkalau ai, maw lu maw sha, ndai mying hte sak hkrung taw nga. Htawra kaw du yang, masu wa, Jinghpaw hku rai jang rai nga, Yaku ngu ai rai nga. Hkalem hkalau ai wa, masu magaw ai wa, marai langai wa, masu wa, kaja nga ni? Dai nga jang gaw n pyaw nga, ndai n pyaw ai mying hpe gun hkawm taw nga, Yaku gaw. Re shaloi gaw, shi hkawm wa shaloi, anhte labau hpe chye. Re loi gaw, Karai Kasang hte lamu kasa hte hkrum ai. Kamu hkat ai ta? Lama mi ra taw nga ai, ndai Yaku, shi sutgan su ai. Dinghku hte atsawm alum lang nga, rai timung ra taw nga. Re ai majaw ndai lamu kasa hpe kamu hkat ai shaloi gaw shi gaw, shi da nga ta, re gaw hpa tsun ai ta? Ngai hpe dat dat de, lamu kasa tsun le, ngai hpe dat dat de, ngu tsun ai gaw, shi gaw, n dat ai, n dat ai. Nang ngai hpe sha n shaman ya dingsa nang hpe ngai n dat ai. Dai, manoi manat da taw nga, n dat ai, karau man dat ai. Ngai hpe shaman ya u, ngai hpe dat shangun mayu yang gaw, shaman ya u. Re loi gaw, lamu kasa shi hpe san ai, na a mying hpa baw rai? Nye a mying Yaku rai li ai. Yaku ngai masu wa rai nngai, ngai gaw hkalem hkalau wa rai nngai. N pyaw gaw, re ai hte gaw lamu kasa kalang na chye. Dai ni dai na kaw na, na a mying Yaku n rai sai, Israela she rai sai. Karai Kasang hte hkrum ai wa, Karai Kasang a kasha rai sai, ngu ai shaloi gaw, Yaku gaw grai pyaw mat na shi hpe dat dat ai. Re ai majaw Karai Kasang gaw ndai Yaku hpe Israela amyu ngu, dai ni du hkra Israel nga na Israela amyu ngu nna, manu mana mayat maya amyu kaba shi kaw na shabyin dat ai. Karai Kasang gaw manoi manat ai. Yaku n dat ai. Re shaloi gaw, anhte a n shawp n kap ai amying, labau, n shawp n kap ai myit masin mahkra hpe Karai Kasang gaw galai shai kau ya ai. Ndai lam gaw hpa baw kaw na byin ai ta? Karai Kasang kaw manoi manat nna, tinang kaw e yak hkak nga ai ten hta, gawng kya nga ai ten hta, tinang kaw n hkum n tsup nga ai ten hta e, Karai Kasang kaw manoi manat, Karai Kasang e, shaman ya rit. Shaman ya rit, hpyi shagu gaw kalang ta wum tai nga na gaw byin na lam yak ai. Myit na Yawsep hte maren, Karai Kasang gaw kang kang ka ka hte manoi manat na sak hkrung, rai timung, agung lau nga, rai timung, manoi manat da ra ai. Kaning mi rai rai, yak timung, jam jau timung, pyaw timung, Karai Kasang, nang hpe ngai kamsham ai, n tat ai. Nang ngai hpe, ngai hte rau rai ya nga rit, ngai hpe pawn ba la rit. Nang ngai hpe ya n shaman dingsa, ngai hte rau sha n nga dingsa, ngai n tat ai. Galoi ma rau rai ya rit, ngu shaloi gaw, Karai Kasang gaw, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni hpe, nanhte amyu ni kachyi kadun ai, hpaji n chye ai, n rai sai. Dai ni dai na kaw na gaw, Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni gaw, hpaji hta ring chying ai, sutgan su ai, hkumgrang, bawng kawng, shingyan tsawm htap ai, manu dan ai, makam masham dan hta bawng ring ai amyu rai manit dai. Ndai chyeju hpe jaw na re ai. Mungdan n lu ai amyu ni kaw na, mungdan lu ai amyu ni rai manit dai. Karai Kasang gaw myit chyum daw hta hti hte maren, anhte n hkawn ai amu hpe shatsam na she nga gaw, anhte amyu masha ni hpa majaw me myit kaji taw na, Karai Kasang hpe shaga ga, galaw ai amu, anhte jasat ai lam, hkyen lajang ai amu mahkra gaw, Karai Kasang a mying ningsang hpe shagrau na matu, yaw shatawng shada let, Karai Kasang a mying ningsang hpe shaga ai shaloi, dai ni anhte amyu sha ni hpe, dai ni anhte TKBC hpe, Karai Kasang gaw na ya nna, htan ya nna, shawng lam hta e grau nna kaba ai, hkyik ai, bawng ring ai amyu Kamsham ai hpung masha langai hkrai shabyin na re ai. Re ai majaw, anhte simsa shingnip majing gaw, Madu Karai Kasang a shawang tsawra myit a majaw sha re ai. Dai ni anhte mahkra, myit masin hkumhkrang mahkra de, galaw ai lam, jasat ai lam, shawng lam mahkra de, anhte a ma kaji ni a shawng lam mahkra hpe Karai Kasang a mying ningsang dan hkung na matu ap nawng da nga ga, TKBC ni a nawku hpung hpe e Karai Kasang kaw ap nawng da nga ga, Karai Kasang hpe hpyi shaga ga, re shaloi, Karai Kasang gaw htan ya nna, anhte hpe shingnip shingna tai nna, kaba la ai amyu, anhte TKBC hku na mungkan hpe daw jau lu ai ahkaw ahkang, ahkying aten hpe Karai Kasang gaw jaw na re ai, dai hpe jaw ya na re ai, ngu nna ga sadi jaw da, Karai Kasang hpe anhte kamsham let dai ni anhte ndai kaw nawku daw jau nga ga ai. Re ai majaw, kamsham ai lam hta n shut ga, ngang ngang kang kang rai nna me e, makam masham ta king nna me e, Karai Kasang kaw e manoi manat let e, shi a mying ningsang hpe shagrau let e, shadan jahkung na matu yaw shada let e, magam amu mahkra hpe galaw ga, re shaloi, Yawsep hpe zawn, kalang lata Karai Kasang gaw anhte hpe shagrau na re ai, anhte amyu hpe jai lang na re ai, anhte langai hkrai hpe, anhte dinghku hpe jai lang na re ai, ngu nna me, Karai Kasang a mungga hte e n-gun atsam jaw mayu hku re ai, yawng hkra hpe grai chyeju kaba sai law. Anhte yawng hpe Karai Kasang a mungga ginen ya ai, Sara Nhkum Zau Gun hpe yawng a malai chyeju, grai chyeju kaba sai.